Tura ad d-nawi ɣef le commerce, le commerce dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Akken teẓram, iḍelli newwi-awen-id ɣef aksum ifesden i znuzuyen di yiwet la boucherie, donc la boucherie di Buɣni, 300 les kilogrammes, c'est-à-dire tlata iqenṭaren n weksum i znuzuyen, ṭṭfen-ten, znuzuyen-t, yexṣer weksum akini, et pourtant znuzuyen deg-s. Ass-akini ufan dima di Buɣni, ufan ar yiwen aṭas diɣenni n sselɛa ifesden, znuzuyen-tt, ma ad twalim le texte-ina, ma tzemrem ad t-id-teɣrem, azal n 1206 kilugram n ssmid ifesden, 410 les kilogrammes n lfarina ifesden, u 32 kilugram n lberkukes ifesden. Donc tfuk le délai d'utilisation-ines. Donc les contrôles de la direction du commerce i d-yufan akkit annect-akini, lfarina, atta lfarina, la photo i ṭṭfen, i d-relayer la page radio n Tizi Uzzu. Voilà, donc, ar wanda yessaweḍ le commerce, znuzuyen ayen ifesden, malheureusement.